Hello. Nihin i kan biachimmi rak ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Kan Khrihfabu Indiana Chin Baptist Church nih Media Ministry timi kan thawk i kan mino hna nih ṭuanvo an lak i atu bantuk hi kan tuah khawhnak a si. An cungah tampi ka lawm. Atu i ka chim laimi cu Baibal Cathiang nih ka rel thaizing ka rel bantukin dinnak kawl u asiloah dinnak tuah u tiah a kan timi kha zeiti set in dah dinnak cu kan kawl lai, dinnak zeitindah kan tuah lai ti kha ruah caan a si tiah ka ruat. Isaiah a ngan pakhat a hme 17 ah a dingmi kha tuah u asiloah dinnak kha kawl u ti khawh a si i NIV Mirang holh ahcun seek justice ti si. Le Kawl holh i justice timi cu dingthluk lairelnak tiah zong kan Bible Cathiang chungah a um. Cun Bawi Jesuh nih mah tiang an paruk 33 hme 33 ah Pathian pennak le dinnak kha kawl hmasa u ti si kan chimh. Pathian pennak le a dinnak kawl cu zei khi dah a si ti kha ruah a hau ti ka ruat. Zeiti kawl in dah kan kawl lai? Le makhakha Khrihfami nih Baibal ca nih dinnak tuah u, kawl u a kan timi hi zeidah a si ti hi hrilhfiah ṭialnak tampi um lai nain Laimi nih kan i fiang maw ti ka ka fiang ka, ka hngal set lo. Dinnak kawl hi kan i fiang maw? Le a phunphun in hrilhfiah khawh si lai nain nihin i ka chim laimi hi phunkhat cu si ve ko ti ka ruah. Kawlram cu kan kaltak cang nain kan thinlung chung a caam peng. Kan chuahnak khua si, kan ram ti kan ti ṭheo. Atu zong America kum tampi kan um cang. Kan ram kan ti Kawlram kan ti ṭheo. Zeicahtiah cun kan chuahnak ram a si pakhat. Kan u kan nau, kan nu kan pa, kan cing kan la an um rih. Kan ṭhannak ram a si caah a khalchia a zinci hmuh te hna kha kan thinlung cu a caam peng rih ko. Laiholh kan hmang rih ko. Kawlmi nih Kawl holh an hmang rih ko hika ah hin. Kachin nih Kachin holh an hmang ve rih ko. Laimi zong nih Laiholh kan hmang ve rih ko. Cucaah cun Lairam, Kawlram kha philh awk a ṭha lo. Kan ram kan ti rih ṭhiamṭhiam. Le Kawlram cu kei hna cu sau lak te ka theih ti si la. Thong ka zakua 60 kum hnih in Ne Win nih ana ting i unu democracy ning tein thimmi kha unu kha la acozah kha tlaih hna i Ne Win nih thong a thlak hna i Tamada sianpa Saw Sui Teih zong thong a thlak i a fapa zong an kah that i ralkap nih. Le cuti ana an ting nawl an lak kha a ruang zeidah si tiah cun Unu le a vuanci hna nih nainganzi tamha hna nih Kawlram hi democracy in kan uk lai ti lawng si loin federal democracy ti an timh caah tiah ana tingnak federal ti ralkap nih cun an rak hua ngai cu atu zong an huat rih ko lai tiah ka ruah. Le ma cu ca cun thong ka 60 kum hin ana an ting. Ne Win nih Burmese Way to Socialism tiah o kum 20 kum ruk chung bak a uk. Ana sin an ti dictator. Amah bia kha upadi a cang. Mah khakha a ding lo ka timi cu si. Mipi nih thim lomi nih anan hriamnam le meithal le tank hmang riangmang te ram uk kha nikhat ni hnih si lo, thlakhat thla hnih si lo, kum khat kum hnih si lo, kum 20 le kum ruk chung kha kaya lo tuk ti, hmaan lo tuk ti, ding nak um lo ti kha timi si. Cun thongkhat zakua 88 ah Luṭhu nih kan duh lo, hi bantuk i dictator ana sin uk cu kan duh lo tiah sanda an pia i. Siangngakchia college siangngakchia tor le cheng nan chuak i high school siangngakchia zong an i tel i a hruaitu cu siangngakchia an tampi. Mipi nih kan duh lo timi kha sandan piah tikah ralkap nih cun kah that hna i mi tampi nih ngakchia lawng siangngakchia lawng lawng kha thongthum an kah that hna an ti caan a um. Australia pakhat pa nih a chimmi ka theihmi hna cu Australia Kawlram in a zaam i college siangngakchia a si i ralkap nih an kan kah that i keimah zong hma ka pu i a thimi kha truck chungah an lawt hna i a thi rih lomi zong kha truck chungah an lawt hna i mi tampi vuinak thlan ah an hlonh hna. Cu ti cun vawlei an chilh ko hna. An nun lio zong in an phum ko hna ti bang. Cu bantuk a ding lomi thil kha Kawlram cozah nih ralkap hna nih an rak tuah ko. Thongkhat cu 88. Mah cu lio i an general cu General Saw Mawng a si. Ram cu tin an hun uk hoi thongkhat zakua le sawm kum sarih ah Luṭhu nih cun kan duh lo an ti ṭhan hoi i sanda an piah hoi i lam an kal hoi i an duh lonak an langhter an au an khuang. Mah cu ahcun an hruaitu bik cu phungki an si. Phungki zong nih an duh lo i cuticun an kah that hoi hna i phungki hna zeizat dik an thi kan thei lo. Le ma cu ti i an thah lio hna ahcun 1200 le 1907 kum i khati sandah pi an thahmi hna cun an general cu General Tan Sui a si. Atu tiang an nung rih ko. Cun kum thong kan nainganzi hong chuak ki Aung San Suu Kyi party nih a hon tei hna i kum 2015 ah democracy ṭha deuh rua lai te kan ruah nain aana ngei taktak cu ralkap an si hoi i Aung San Suu Kyi zong nih Kawlram cu cozah pahnih kan ngei ti ṭheumi cu si ko. NLD cozah lawng si lo ralkap cozah zong an um ve hoi, an ṭhawng ve hoi. Cuticun NLD nih 2021 2020 kum i thimnak ah an hmuh hoi i mipi nih an thim hna i 183 nih an thim hna i cu zong cu ralkap nih an duh hoi lo i me an fir cu kha an ti February thla nikhat kum 2021 ah aana an ting hoi. Atu hi cucu kan phanhnak si, kum hnihnak si. Le khati khan Kawlram i mipi nih thimmi kha vei zeizat dik ralkap nih an phiat i anmah nih meithal le hriamnam le tank he aana an lak zungzal i mipi kha an thah peng hna i tuṭum an general cu Min Aung Hlaing si kaw Min Aung Hlaing hruainak in an thah cangmi hna hi civilian mipi sawsawh an thahmi 1700 an si cang. Cun anmah a duh lo i a do vetu hna People Defense Force timi pawl hna zeizat dik an thah hna kan thei lo. Cazin kan hmu kho lo. Luthu an thahmi hna kha 1700. Cun nainganzi tama hruaitu hna Aung San Suu Kyi le Tamada pawl an tlaihmi hna hi an tu an ṭialnak bantuk si ahcun 10,000 leng an phan cang. Cu tluk cun kan ram kha dinlonak a phan. A chia chin lengmang ti usih law. Le atu ahcun Laitlang zong i dohnak te hna um. Kawlram tam lak te an i doh tu hi. Cu si kaw hmailei kan kalnak hnga ding ah hin dinnak a um lai tinak nakin dinlonak a tam chin lengmang ti lai ti awk khin a um. Mah cu ralkap cozah nih 1962 in Kawlram an uknak hi kum 60 leng a si cang ti sehla. Mah cu tian kan uknak chungah hin Kawlram hi zalak te a rawk tiah keimah ka ruahnak cu si. Pakhatnak cu ralkap cu ralkah can thiam lai. Sihmanhsehlaw ram uk can thiam lo bak tiah ka ruah. Ralkah zong cu Tuluk ral an kap lo, India ral an kap lo, Thailand ral an kap lo. Kawlram chungmi citizen pawl an kah hna, an thah lengmang. A dia lo tuk tiah ka ruah. A ding lo tuk. Thil an hrawhmi a rawk ti ka ruahmi cu politics a rawk. Zecaah hriamnam he ram uk cu mihrut ram uk ning a si tiah ka ruah. Mifim ram uk ning a si lo, hriamnam he ram uk peng hi kum 60 leng uk leng uk cang hi mihrut ram uk a si tiah ka ruah. Cucaah cun nainganzi politics a rawk tiah ka ruah. Pahnihnak ah education pingiazi lei a rawk. Ne Win ana a lak cang ka thong ka 62 kum hnih kum thum kum li hrawng cun Mirang holh i college i thil kan rak cawn tawnmi kha phiat i Kawl holh lawng te kan a cawnter hna i cucaah cun Kawlram i degree lami khi Mirang holh zong an thiam lo. Ramdang zong ah scholarship an kal zong mi an tluk lo. Ramdang nakin an ngianh deuh. Cucaah cun midang ram cu cacawnnak lei in education lei in an tluk lai kan tluk lai lo ti cu fiang. Cucaah cu a rawk. Sipuazi economy lei zong a rawk tiah ka ruah. Kawlram cu Rice Bowl of Southeast Asia an ti ṭheo. Facang kheng, Asia ram chungah facang kheng ti tawnmi ei cawk le rawl a um tawnmi kha Ne Win nih a uk tikah kum 20 leng a uk tikah socialism in a uk tikah an farah leng an ngakṭah lengmang an sifak chin lengmang i 1970 le 78 hrawng karlak keimah zong Falam i pastor ka ṭuan chungah kan Khrihfabu chung hmanh ah rawl ei awk ngei lo vakmi an tam pah cang. Cu tluk cun facang kheng timi ram kha sifak ram ah a cang. Kum 2007 ah UN nih an timi cu vawleicung i misifak bik ram pasarihnak a si an ti Kawlram kha. Cu tluk cun sifak ah an chiah. Ralkap cozah nih sipuazi an hrawh a ti. Cun nainganzi a hrawh, education a hrawh, economy sipuazi a hrawh, ziaza zong a hrawh ti ka ruat. Zeicahtiah Kawl cozah, ralkap cozah ruangah nawhthu a tam i cozah rian na sok zongah ting tampi na pek lawngah cozah rian na hmuh kho lai ti phun khi a si. Nawhthu a tam tuk caah ramdangmi company zong Kawlram chung an lut duh lo. Nawhthu loin company tuah khawh si lo an rak ti. Cucaah cun ziaza rawk tinak cu a fiang. UN ṭhiamṭhiam nih cun vawleicung ah kha bantuk nawhthuh khuazei ram dah tam bik tiah cazin an kawl hoi i pakhatnak a hmutu cu Sudan khi pakhatnak a si. Nawhthuh tam biknak ram. Pahnihnak cu Kawlram. Cucaah ziaza zong a rawk ka tinak cu si. Le cu bantuk ram a si caah nainganzi zong a rawk, education zong a rawk, sipuazi zong a rawk, ziaza zong a rawh caah vawleicung ah hin mi mi ram kan tluk hna lo nak hi mi mithmai an ngei lo ngai te. Ramdang sinah a kal zong an kal kho lo. Kan kan tamada pawl. Cu tluk cun ram a rawk i mit mithmai ngei lo ah Kawlram khi a cang. Cucaah cun Kawlram khi ralkap hna khi ram hrawktu ding ahcun pakhatnak an si ka ti ṭheo. Cun a dang a ṭha lo bik ka timi cu Khrihfami kan caah cun Baibal rianṭuan dak zongah zalak te ka ṭuan caah ka theih pah i Kawlram chung hna khin Kawl Baibal ca hmat khi kan print kho lo. Ca ca chia tuk. Cun Khrihfa Baibal can kan print piak duh lo. India hna kan print, Korea hna kan print. Cu bantuk cun Khrihfami ca kan har. Cun a dang pakhat a har bik ka timi cu Kawlram chungah khin Khrihfa kan tampi million pali panga pi kan si cang. Biakinn sak kan duh, hmun kan pek kan pe ko la ti cozah sin kan siah tikah vei khat hmanh kan hmu bal lo. Atu tiang zong kan hmu lo, an hmu lo. Zeicah tiah cun Khrihfami nih Khrihfami zumhnak cu ramdang zumhnak a si an ti. Anmah Bodhabata kha pagoda kha an duhnak paoh ah zeitik caan paoh ah zeizat pek zong in an sak ruahmah i Khrihfa biakinn cu a hmun zong an kan pe lo. Le mah kha ka ṭia lo ka ti tawnmi cu si. Le cucaah cun a ṭia lomi, a ding lomi ram Kawlram cu kum zeizat dik a si cang. Le cu bantuk ram khi dinnak kawl ah zeidah kan tuah lai? Ruah ngai a hau. Baibal ca nih dingnak kawl u a kan timi hi kha bantuk ram dinnak um lo bakmi ram zeitin dah kan tuah awk a si? Le a phi cu ka thei dih ve lo, sinain pahnih pathum ka chim hna lai. Pakhatnak cu Baibal ca nih thla cam peng u ti a kan fial. Mah cucu Filipi a ngan pali hme paruk zongah cat loin thla cam u ti a si. Tesalon pakhatnak a ngan panga 17 zongah thla cam zungzal u a kan ti. Acozah ca zong thla cam u, rampi ca zong a thla cam u. Sihmanhsehlaw thla kan cam tikah mi tampi nih Kawl cozah ca zong a cam ding si an ti a hmaan ko. Sinain kha bantuk a ṭha lomi cozah khi Pathian nih a khanh ko lo maw, maw a khanh lo dah ti hna khi ruah a hau. Rom cauk nan rel si ahcun Rom cozah cu Khrihfa hremtu a si hlan ahcun Paul nih Rom cozah ca cozah ca thla cam u a ti. An rak cam peng ko lai. Sihmanhsehlaw Khrihfa hremtu a hong can tikah cun Johan nih ca a ṭial tikah Biathlam cauk a ṭial tikah zei a ti? Sahrang a cozah a ti cang. Le cucaah cun Kawlram cozah khi Khrihfa hremtu a si peng a si ahcun Pathian i khanhmi cozah si loin Khrihfa hremtu sahrang a can a fawi te tin ka ruat. Le mah khakha zeitin dah kan zoh ning a si lai ti ruah a ngai hau. Cucaah cun Khrihfa mi nih pathum kan tuahmi cu thla cam u, cat loin thla kan cam. Khrihfa ca zong kan cam, acozah ca zong kan cam, aho ca zong kan cam. Pathian duhning si ko seh kan ti. Kan cam awk hrim si ko. Cun pahnihnak ah CDM i Kawlram CDM an tuah khi kei cu ṭha ka ti. Zeicahtiah acozah mipi lungtling loin mipa nih mipi nih kan in thimmi hna nan si lo nain nan kan uk peng i nan kan hrem peng i nan kan nautat peng i zeihmanh ah nan kan rel lo i hi bantuk nan umnak nan tuah ning nan kan uk ning kan lung a tling lo ti va au va khuan khi si ko. CDM tuah ti cu Civil Disobedience Movement. Nan nawl kan in ngai kho ti hna lo za seh kum sau tuk nan kan ti cang nan kan nan kan inter cang nan kan tepter cang za seh ti khi si. Le thil ṭha kei cu ṭha ka ruat ko. Tha zong ka pek ngai hna. Pahnihnak pathumnak cu mi cheukhat nih hriamnam an i lak cozah an doh ve ko. Mah khi zong khi a sual ah ka chia kho lo. Keimah cu ka kal lai lo nain a sual ah ka chia lo. Zecaah kum 60 kan inn cang i inn peng an nawl zulh peng nan duh ning tein kan um ko lai ti a si kho ti lo tiah ka ruat. Cucaah cun kan inn kan lo hrawktu an rat si ahcun fei le nam he zong rak ṭan ve ding si ko ka ti. Meithal a herh si ahcun meithal zong lak ve ding si ko ka ti. Zeicahtiah ka inn ka lo hrawktu dingah dami an rat si ahcun ka ṭan khawh cung ṭanh ding hau. Cucaah kan ram, kan khua, kan inn, kan lo an khangh cuahmah lio ah, kan biakinn zong an khangh cuahmah lio ah, hitin kan ing ko lai ti khi cu a caan si ti lo tiah ka ruat. Cu ah CDM Chinland Defense Force te hna an tuah, People Defense Force te hna an tuah i ralkap an rak doh ve hna hi Pathian hmai ah sual ka phaw hna lo. A za cang an ṭan ve awk si ko. Pathian nih thluachuahnak tu pe hna seh. Sihmanhsehlaw kha bantuk kan doh tikah ralrin a hau ngaimi zei a si ti ahcun minthannak kan doh lo. Cun mi va nehsawh ding kan doh lo. Mi kan nautat ca kan doh lo. Kanmah kan inn, kan lo, kan ram, kan peng, kan i humhak. Kan i humhak ve hrim si ko tiah ka ruat. Cun biathlam chung ka rel cangmi a um bantukin zumhtlak a simi cun biatak a simi nih cun bia ceih tik le ral a doh tikah dinnak te he bia ceih i dinnak te he ral a doh timi a um. Cucaah a ṭha taktakmi cozah nan doh tikah hin kan doh tikah hin dinnak te he biaceih, dinnak te he raldoh a hau lai. Mah kha Khrihfami kan lam cu a si tiah ka ruah. Cucaah dinnak kong kan ceih tik khan Kawlram ah a ding lo tukmi ram a si caah hi bantukin thla kan cam, CDM kan tuah, micheu nih hriamnam zong an i tlaih i khua kan sak lengmang lio ah hin Pathian sinin pial sawh hlah usih. Pathian hmaiah dingthluk lairelnak te he nung in kan ṭuanmi rian paoh kha ṭuan u si ti kha sawm kaan duh hna. A ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh. Ka lawm.